Bosku. Yuk ikuti keseruan keluarga Bosku. Mulai dari Papa Baim yang selalu ceria dan penuh kejutan, kehebohan Mama Paula dan Baby Kiano yang super lucu, Piano Tiger Wong yang lugu sambil berbagi kepada sesama. Keluarga Bosku. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Keluarga Bosku kini hadir setiap Senin sampai Jumat jam 6 sore di Trans TV.